Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibenaken baktinta i bas Sabtu Pengharapen enda dingen radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si nitandai kami Kam Bapa arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Bujur ning kami man baNdu, i ja seh ku paksa enda pe tetap gejapken kami denga lias ras keleng ateNdu nandangi kami kerinana perpulungenNdu. Dingen bage pe, i bas wari enda, menai berngi enda pe, ibahan kami kebaktin kami i bas Sabtu Pengharapen enda. Arapen kami, Bapa, Kam dage reh ku tengah-tengah kami dingen ku pusuh kami pribadi lepas pribadi, gelah alu bage kataNdu si endesken kemahenNdu kari man kami, banci ialoken kami, banci ertiken kami dingen pakeken kami, guna kegeluhen kami lebih-lebih guna kinirajanNdu Bapa. Temanindu kami sada persada, rikutken bage pe ertoto kami nandangi kemahenNdu si nehken kataNdu. PakekenNdu ia i bas berngi enda Bapa, gelah ia pe banci menahang ras meriah ukurna, peseh kataNdu enda nandangi kami perpulungenNdu. Kebaktin kami enda endesken kami kutaNdu benana nari seh kependungina, Kam tetap si njaga kawal kami Bapa. Enda me sembah toto kami, endesken kami arah AnakNdu, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata penaruh, turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kita merenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Jesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia. Seh maka ncakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambah kebiaren. E maka tambah me ateta mesui, dikune kalak si engkelengi kita lawes nadingken kita. Pengertinna enda me si ipelimbarui arah kita mperingeti kematen Jesus Kristus wari enda. Jesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata. Seh maka ku doni kematen pe kita perjuangken dingen iselamatkenna kematen Kristus e me maba keselamaten dingen keterkelinen man banta bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengharapen si mbaru. Sidahi dage Tuhan, ras kita tedis dingen ras kita ngendeken, "Tuhan, demi aku salu kataNdu." Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Pusuhku bagi tembe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kegeluhen, i bas gelar Yesus Kristus si naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu. Tapi keleng ateku tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si kubahan lalap paguh la mundu-undu. Bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Jesaya 54 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Keluaren bindu 14 menaken ayat 22 seh ayat 31, bagenda katana. Erdalan me bangsa Israel arah taneh kerah ngepari lawit, janah arah kawes kemuhenna lau enggo bagi lingling. Iayaki kalak Mesir, iikutkenna arah pudi ku tengah lawit ras kerina kudana ras gereta perangna. Ope denga siang erpagi-pagi itatap Tuhan tentera bangsa Mesir i datas binangun api ras embun nari, janah ihuntakenna ia kerina. Roda gereta perangna ibahanna lanai banci erpusing, e maka seh kal akapna serana erdalan. Nina kalak Mesir, "Ota kiam kita, sebab Tuhan nge si erperang guna bangsa Israel ngelawan kita." Ikataken Tuhan man Musa nina, "Pepinter tanndu i babo lawit, maka maler mulihken lau, nggedapken kerina bangsa Mesir ras gereta perangna ras si maba gereta e." E maka ipepinter Musa tanna i babo lawit, janah enggo kenca matawari pultak, lau lawit enggo ka mulihken bagi biasa. Icubaken kalak Mesir kiam darat i bas lau e nari, tapi ibenterken Tuhan ia ku bas lawit. Maler mulihken lau ndai, itamburina gereta perang si maba gereta e, puanglima-puanglima ras kerina tentera Mesir si ngayaki bangsa Israel ku bas lawit ndai, sada pe la lit tading. Tapi bangsa Israel erdalan arah tengah lawit i bas taneh kerah, lau si enggo bagi lingling arah kawes kemuhenna. I bas wari e iselamatken Tuhan bangsa Israel i bas kalak Mesir nari, janah idah bangsa Israel mate bangsa Mesir ampar-ampar i tepi lawit e. Kenca idah bangsa Israel kuga belinna gegeh ras kuasa Tuhan i bas naluken kalak Mesir, e maka mbiar ia kerina man Tuhan. Tek ia kerina man Tuhan ras man Musa suruh-suruhenna. Terjeng jenda katana. Ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sipesikap ukurta, mari radu ras kita ertoto, kerna kata Dibata si nialoken kita i bas paksa enda. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tek kami, Tuhan, maka kerina kegeluhen kami tetap ikawalindu. Subuk i bas kami ermeriah ukur bage pe erceda ate. I bas kerina paksa kegeluhen kami, tek kami, Tuhan, si tetap nampati kami. Jenari pe, Tuhan, tek kami maka katandu nge tetap si mpegegehi kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas doni enda. Kentisik nari ate kami ngaloken kerna katandu si jadi renungen man kami i bas wari enda, Tuhan. Kam dage si mereken pengertin ras si mpepanken katandu ku bas pusuh kami, gelah i bas kami ngalokenca, tambah pengertin ras pengangkan kami. Raduken ras si e, tetap ka kami ipegegehi Tuhan guna ndalanken katandu i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu pe kemahenndu, Tuhan, gelah ngasup ia nuriken kata Tuhan bagi sentudu ras peratenndu. Ngerana dage kam man kami, Bapa, sabap kami kerina enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Sabtu Pengarapen enda, tersurat i bas kitab Lukas bindu 23, menaken ayat 50 seh ayat 56. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Jesus ikuburken. Lit i je sekalak gelarna Jusup, asalna i kuta Arimatea i taneh Judea nari. Ia kalak bujur dingen ihamati kalak, si nimai kerehen Kinirajan Dibata. Aminna gia anggota sidang Mahkamah Agama, tapi ia la setuju keputusen ras tindaken mahkamah e. Lawes ia ngadap man Pilatus guna mindo mait Yesus. Kenca ipesusurna mait e, ibalutina alu uis mbentar, jenari itamakenna ku bas kuburen si itukak i bas lingling batu kuburen si langa pernah ipake. Wari e wari Jumat, jam persikapen wari Sabat nandangi seh. Diberu-diberu si ngikutken Jesus i Galilea nari e ikut ras Jusup. Iperdiatekenna kuburen e, janah idahna pe kuga mait Jesus itamaken ku bas kuburen e. Kenca bage mulih ia ku rumah, nikapken rempah-rempah si merim ras minak wangi guna mait Jesus. I bas wari Sabat la banci erdahin bagi si iperentahken undang-undang. Terjeng jenda katana. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, syalom man banta kerina. Tek kita Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhenta, kita si tetap setia ernalem man Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, wari enda igelari wari Sabtu Pengarapen. I bas wari Sabtu Pengarapen enda pe merupakan bagian dari rangkaian Prapaskah menuju ku Paskah si iaturken i tengah-tengah gerejanta. Guna memaknai wari Sabtu Pengarapen enda, ibahan kami sada ilustrasi. Adi ateta guna erdalan ntah pe mencapai sada ingan si ipisahken oleh jurang si mbages, kai kapndu si banci menghubungkenca? Ertina adi lit sada ingan si isirangken atau ada dua tempat yang dipisahkan oleh jurang yang sangat dalam, kira-kira kai nge si banci menghubungkenca gelahna banci kita ku ingan si e? Katakenlah, i jenda kita, ateta muat lawes ku jah, tapi bas kelang-kelang te lit mbages kal lubang ntah pe jurang si mustahil kita mentasisa adi la kin lit alatna. E maka si iperluken kita i je tentuna jembatan, me bage. Enda me sada alat penghubung guna banci silewati gelahna seh kita ku ingan si ituju. Aminna uga gia mbagesna pe jurang e, tapi adi paguh jembatanna, tentu banci kita silewati ntah pe seh kita ku bas ingan si ituju. Sabtu Pengarapen enda pe sebagai jembatan, ya, sebagai yang menjembatani. Ya, adi sinehen dari segi wari-wari me bage, Sabtu Pengarapen berada di antara hari Jumat si Mbelin ras hari Minggu Paskah. E maka banci siertiken enda kekelengen ni Tuhan. Jumat si Mbelin e me wari i ja kita mperingeti kerna kematen Yesus, bage pe wari Paskah e me kapken i ja kita mperingeti kerna kekeken Yesus, kemenangen, wari kemenangen. E maka na i bas kelang-kelang e, e me kapken Sabtu Pengarapen. E maka banci iertiken kekelengen ni Tuhan, kebiaren, kearun ate, kecedan ate si igejapken kita ketika kita mperingeti kematen Yesus bas Jumat si Mbelin, untuk bisa kita mencapai kemenangen, e harus disertai dengan pengarapen si nteguh. Harus isertai alu pengarapen si tuhu-tuhu kita ngidah kuasa Dibata di balik kerina peristiwa-peristiwa si nialami kita, gelah kita imenangken. E maka Sabtu Pengarapen enda, enda me inganta guna merefleksikan diri kita, merenungkan peristiwa-peristiwa yang sudah lewat, yang mungkin saja mendatangkan duka cita bagi kita, tapi ate Dibata la kita larut i bas duka citanta, tapi kita harus bangkit, kita harus punya pengharapan si mbelin, gelahna banci kita kembali optimis menjalani kehidupan kita, kita pasti menang. Kita akan dibangkitkan oleh Kristus. E maka i bas Sabtu Pengharapen enda, renungen si perlu jadi renungen man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. Maka, walaupun hidup kita penuh dengan kedukaan, penuh dengan kegelapan, penuh dengan kebiaren, terlebih-lebih i bas wari Jumat si Mbelin, tentu iluhta mambur, tentu dareh Yesus, pengorbanen Yesus enggo maler guna keselamatenta. Tuhu-tuhu ceda ateta, ceda ateta nandangi dosa-dosanta. Ceda ateta nandangi peristiwa penyaliban Yesus, i ja Ia mate guna nebusi kita. Ceda ateta. Bahkan ajar-ajar Yesus si nterem pe bage. Ketika Yesus mati, lanai idah sada pe, mbiar. Lanai terjeng ceda ate ngenca dia sudah kehilangan seorang guru, sudah kehilangan Tuhan yang selama ini bersama-sama dengan dia. Tapi di samping si e pe mbiar ka ia, me bage. Mbiar ka ia, "Ih, pengikut Yesus kap aku, lalah kari. Lit ka kari si ngayak-ngayak aku, lit kalah kari si enggo ndaram-ndarami ajar-ajar Yesus." Sebab tupung e Yesus mate, dianggap sebagai pemberontak, me bage. Hukuman mate si ibereken Yesus e setara ras hukuman kalak jahat. Jadi lit tersendiri kebiaren ajar-ajar tupung e. Lalah kami kakap pe kari itangkap, maka lanai bo idah sada pe. Ya, jadi penuh dengan pergumulan, penuh dengan kegelapan, kebiaren ras si debanna. Tapi kita tetap yakin bahwa dengan pengharapan si nteguh, pasti Tuhan memenangkan kita. Bahkan kematian itu sendiri pun dimenangkan oleh Kristus. E maka si jadi tema man banta i bas Sabtu Pengharapen enda e mekap, kuasa Yesus tetap mbisa. Ya, kuasa Yesus e tetap mbelin i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, i bas kenca Yesus mate, lit piga-piga hal si terjadi ketika Yesus enggo mate i kayu persilang. Tangkas si idah i bas kitab Lukas 23 ayat 50 seh 56 enda, si menceritaken kerna sekalak si gelarna e mekapken Jusup, si rehna tah pe asalna i kuta Arimatea nari. Ia ngelakoken sada hal si la ilakoken kalak si deban. Mungkin saja kalak si deban pe melihat bahwa sebenarnya untuk menurunkan mayat Yesus dan menguburkannya itu penuh dengan resiko. Tapi Yusuf enda berani melakukan hal itu. Ise kin Yusuf enda? Mungkin pernah kita megisa tah pe mendengar cerita mengenai Yusuf. Bas Pustaka Si Badia pe tangkas ikataken, maka ia e mekapken sekalak kalak si bujur dingen ihamati kalak. Bage pe lit piga-piga sumber, maka ia tercatat sebagai anggota Sanhedrin, ntah pe anggota i bas Mahkamah Agama nari. Situhuna kelompok ntah pe orang-orang yang ada di mahkamah tertinggi, Mahkamah Agama, ia masih memutusken kerna penghukuman man Yesus, gelahna Yesus isalib. Me bage. Tapi Yusuf satu-satunya orang yang sebenarnya tidak setuju. Tapi erkiteken sekalak ngenca ia, tentu sorana la ibegiken. Tapi ia situhuna enggo me ia tek, ya, tek nandangi Dibata. Bahkan piga-piga kali ia mengikuti bagaimana perjalanan Yesus. Seh makana icatatken i jenda ia nimai kerehen kinirajan Dibata. Jadi banci ikataken mungkin selama ini dia sudah pernah mendengarkan pengajaran Yesus mengenai kerajaan Allah. Enggo pernah ibegina e. Tapi mungkin erkite-kiteken profilna, erkite-kiteken dahinna, ntah pe posisina sebagai mahkamah agama si erbahanca maka mungkin seleka enda ia tertutup, tersembunyi, bersembunyi dia mempercayai dan mengikut ajaran Tuhan Yesus. Tapi kenca Yesus mate enda ndai, bas pemikirenna enggo tertanam bahwa ini adalah juru selamat Yang mati ini adalah bukan orang yang biasa, sama kalak nai lit terbuni-buni ia. Sendiri dia datang kepada Pilatus, ipindona mayat Yesus. Ia ngadap ku Pilatus, meminta persetujuan supaya mayat Yesus dia kuburkan. Itu satu hal yang, ya, luar biasa. Me bagi adi sedekah enda terbuni ia, tapi ketika tangkas man bana, si enda kerina kuasa Dibata e, lanai lit ia erbuni-buni. Tangkas langsung. Mungkin dia orang kaya, dia orang yang dihormati, kalak ihamati, tentu banci mindai ise-ise je suruhna me bage. Banci saja isuruhna ise pe atena guna banci ndalanken si isuruhna. Tapi tidak, dia jalankan sendiri. Dia lakukan dengan tangannya sendiri. Dia menjumpai Pilatus sendiri. Dan dia lakukan. Ihamatina mayat Yesus, iberekenna kehamaten, ibalutina alu uis mbentar, jenari itamakenna i bas kuburen. Ya, i bas kuburen. Jadi banci ikataken pusuh ukurna si bersih, enggo teridah buahna ketika dia meyakini bahwa Yesus yang mati itu adalah Juru Selamat dan dia sedang menanti-nantikan kinirajan surga. Idalankenna e, yakin dan percaya dia akan kuasa Tuhan. E maka kai ka si terjadi kenca Yesus mate? Diberu-diberu pe ngikutken Yusup enda, ngidah ia ikuburken, jenari iberekenna ka kehamaten man Yesus, ipersiapkenna rempah-rempah si merim, bage pe minak wangi guna mait Yesus. Ertina melala ka nge enda kalak si nggejapken bahwa Yesus yang mati itu adalah bukan orang biasa, bukan pemberontak, bukan orang yang sebenarnya layak untuk menerima penghukuman sebagai seorang penjahat. Sehingga banyak orang, ya, si enghamati, aminna gia mungkin pusuhna dem alu kebiaren, dem alu kecedan ate, tapi tetap ka nge enda ia berupaya, uga gelahna banci mereken si terbaik man Yesus. Jadi ertina kekelengen ni Tuhan, maka setelah peristiwa Yesus mati, tetap denga nterem kalak si nggejapken kuasa Dibata nggeluh si mpetetap ukur ras kinitekenna. Aminna pe melala kebiaren ras kecedan ate. Tapi kinigenggenggenna ras pe pengarapenna nandangi kuasa Yesus naluken kebiaren e kerina, naluken, ya, kecedan ate kerina, tapi tetap mengandalkan kuasa Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Hal yang sama pe igejapken bangsa Israel ketika ia melewati Laut Merah, guna mentasi Laut Merah, i bas ia enggo ipelepas Dibata i bas Mesir nari. Tapi si jadi kebiaren man bangsa Israel e mekap ketika dia berjalan di tengah-tengah laut, ya, digambarken ndai i bas ogenta si pemena laut e enggo terbelah desken erdalan ia arah ling-ling me bage dari tebing, ya, karena dia sudah, laut itu sudah terbelah. Tapi lit denga si ngayak-ngayak ia, lit denga arah pudi si ngayak-ngayak ia, si ngayak-ngayak kalak Israel enda. Si ngayak-ngayak ia. Jadi mungkin enda sada ketakutan, sada kebiaren erkiteken lenga kepeken pulah 100%. Belum lepas 100% bangsa Israel dari Mesir. Tapi mereka tetap menuju, ya, jalan terus, menuju melangkah dengan pasti karena dia percaya bahwa Tuhan sudah menyediakan mujizat, Tuhan sudah menyediakan jalan keluar walaupun mereka sedang dikejar-kejar oleh musuh. Tetap. Dan akhirnya memang Tuhan ncidahken kuasana, seh makana kalak Mesir katakenna, "Tuhan me si erperang ras kita," nina kalak Mesir. Enggo igejapkenna lanai bangsa Israel si erperang ras kalak Mesir, tapi Tuhan sendiri yang memimpin, Tuhan sendiri yang mengalahkan musuh-musuh bangsa Israel. Enda hal si luar biasa, kuasa Tuhan di tengah-tengah ketakutan kita, di tengah-tengah kita iayak-ayak, di tengah-tengah melala kecedan ate si paksana lit i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi Tuhan sendiri yang berperang memenangkan kita. E maka kai ikataken i bas kitab Jesaya ndai? Bicara deleng miser gia, uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateku, nina Tuhan. La miser i bas kam nari. Padan si kubahan pe lalap paguh la mundu-undu, bage nina Tuhan si engkelengi kam. Tuhan tetap setia nandangi janjina. Kuasa si enggo isikapkenna tetap isehkenna man banta. E makana lanai lit kebiarenta. Aminna gia mungkin secara doni, tetap kecedan ate e tetap denga lit, kebiaren tetap lit, kearun ate tetap lit, tapi erkiteken pengarapenta nteguh bahwa Tuhan menyelamatkan kita, sialoken me kuasa si rehna i bas kam nari. E maka mari perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Sabtu Pengarapen enda, mpeteguhi mulihi pengarapenta. Gelahna ula kita larut i bas kesedihan, kecedan ate, tah pe luka-luka si lit i bas dirinta. Tapi mari kita ngidah maka kuasa Tuhan tetap enda isehkenna man banta. Virus corona si jadi kebiaren pandemi si langa berakhir i bas paksa enda, tetap denga imampuken Tuhan kita melewatisa, mentasisa. Alu tek kita maka kemenangen si enggo isikapken Tuhan pe enda jadi kemenangenta, semaka mampu kita melewati e kerina erkite-kiteken keleng ate Tuhan la pernah miser i bas kita nari. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ialoken kami katandu i bas paksa enda. Tuhu-tuhu kuasandu mbelin mbisa i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Tuhan, Kam dage tetap si hadir i bas kekoten kami, i bas kecedan ate kami. Tek kami, Tuhan si memampuken kami melewati enda kerinana. Alu pengarapen si nteguh, kami tetap bergantung kepada Tuhan saja. Tuhan pasti menyelamatkan kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ibereken kesempaten man banta guna ersikap nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palasta ibuat i bas Jesaya 54 ayat 10 nina, "Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu. Tapi keleng ateku tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si kubahan lalap paguh la mundu-undu." Bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Tupung si endesken persembahenta, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Teluh si enggo iaturkenNdu, Kam me penggurunku. Susah tah senang i bas geluhku, je turah gegeku. Kam kap Tuhanku, Kam kap Bapangku, Kam pengarapenku. Dudurken tanNdu, teguh min aku, gelah malem ateku. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahenta. Ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa si ni Surga, erkiteken keleng atendu si tetap isehkenndu man kami kerina, Tuhan. Kam dage tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami, janah tek kami maka kerina kegeluhen kami enda e me erkite-kiteken pemasu-masun Tuhan. Tanda pengataken bujur kami dingen ermengkah ate kami. Enggo ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Alokenlah persembahen kami enda, o Bapa, gelah banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah i belang-belang doni enda. Ajari pe kami makeken pemerendu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami me alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Tetaplah ipasu-pasundu kerinana kegeluhen perpulungenndu, Tuhan, gelah tetap nggeluh erpengarapen man Tuhan saja. Aminna gia mbue perbeben, kebiaren, kearun ate si nialami kami i tengah-tengah kegeluhen kami, tapi tek kami nandangi kuasandu, o Tuhan. E maka berelah kami tetap megenggeng, dingen tetap kami erpengarapen, maka Tuhan saja ngenca si nampati kami i bas kerina kesusahen kami. Tek kami, Tuhan, maka tetap iperdiatekenndu kegeluhen kami kerina anak-anakndu. Tek kami keleng atendu la pernah miser i bas kami nari. E maka Bapa, kami tetap megenggeng i bas ndalani kegeluhen kami, adi ras Tuhan kami, pasti kami tetap megegeh. Bagenda me pengarapen kami, o Tuhan, endesken kami pertoton ras persembahen kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenndu, maka Dibata la pernah nadingken kam seh rasa lalap. Guna mpetetap ukur ras kinitekenndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari dage situtup alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Ernulih-nulih kami erpengendes man bandu Bapa, lebih-lebih ngataken bujur. I ja kebaktin kami i bas berngi enda, enggo tek kami maka ipasu-pasundu. Seh ku paksa enda kebaktin kami enda enggo erdalan alu mehuli Bapa. Bujur ning kami man bandu, dingen bage pe la kami lupa ertoto. I bas kami kerinana si muat bagin lako ndalanken kebaktin enda. Arapen kami, Kam tetap si nemani kami. Kam tetap mereken kesehaten kejuah-juahen nandangi kerinana kami, Bapa. Gelah alu bage, i bas kami muat bagin i bas kebaktin enda, la kami tetap ertak-tak erkira nandangi Kam, Bapa. Temanindu kami dingen sampatindu kami. Bage pe, la lupa kami ertoto nandangi kemahenndu si enggo ipakekenndu i bas berngi enda. Enda pe pasu-pasundu ia lalap Bapa, rikut ras keluarga kerina, gelah alu bage kemahenNdu enda pe sada jabu banci lit i bas mejuah-juah ras sehat-sehat. Dingen bage pe, katawari paksa pe adi isuruh ia lako ngendesken, dihendahiken dahinNdu Bapa. Tetap ia ermeriah ngalokenca Bapa. Terpuji gelarNdu si badia i bas geluhna. Bage pe la lupa kami ertoto nandangi ngawan perpulungenNdu kerinana Bapa. PakekenNdu kataNdu ndai nandangi kami kerina ngawan perpulungenNdu ena Bapa, gelah banci igejapken kami ras pakeken kami i bas kegeluhen kami dingen i bas kinirajanNdu. Endam sembah toto kami man baNdu, iendesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kebaktinta enggo dung, enggo banci kita mulih. Selamat i bas wari Sabtu Pengarapen enda. Bujur.